Bihar State angkang Araria District along kekim kirang bom RCC adolong kedam tang busik ni pai krener kep durmiar ni rurai. Bangso dolong kekim kirang pon laki kursa kanta pen siktia habar aradatum kedam kevangji adagalong bakra alang roy ke pangkai perajok rat ke cileng penang anaki sungdu. Laso kisung pen ke pajok jia phanpura sorkar pen kuti krehinia tang kapanong ponsi bangso RCC adolong kimrang pon le. Kiru raya dolong kekim kirang ketang telang ajok ingpupon pelang tetapi kiru apora hut abangki minitisi angbongsi chat ko anlone che mandet lo bakra royalong akimi kekim bom adolong abangki rurai lo lasi ko son pensi kiru long lokma ketar libjia phansi sideng pon popusi Araria District SP Amit Ranjan pen pherangkia thengno ningje pon Bihar Araria District arlo bakra royalong kiru rai adolong abangki Central Road Transport Ministry pen le kekim kirang pon kali lake Bihar Sarkar along ke do Rural Development Ministry hin pen si kekim kirang pon pusi Union Minister Nitin Gadkari hin pen abangki ningje pon kekim mia dolong la puson kang railong lok abangki dolong kekim a kompanya tum kelang pamimi lapen kekim ke chokchia joklo lapen bangso puthak abangki tarli paminang ji pusi RJD MLA Vijay Kumar hin pen ningje pon Lason thotsi kedam tang surihini rain kora ke thomaning kana hutsatami Bihar Bhagalpur along kekim mi adolong bosika cheklo thotsi rupon railo halabang so adolong satami visual along ke paklang pon abang ke bengnian si che benglong loklo ajat pusatami dolong kiru ahut arenga hu ke sudun abang abelang lapen bangso puthak bangso dolong kiru longlok aputhak kiri tarli pamejia phansi Bihar Chief Minister Nitish Kumar ahin pen hukum pipon tanglo National Desk Report KTV News